Ahora a tomar contacto con nuestra compañera Karina Reinafarge desde la Universidad Nacional de Ingeniería, la UNI, donde están haciendo esfuerzos también para combatir al COVID. ¿Cómo así? Karina nos lo cuenta. Adelante. Buenas tardes. Muy buenas tardes, Alicia. Efectivamente, debido a que existe una necesidad, en repetidas ocasiones hemos escuchado decir que en nuestro país hay muy pocos ventiladores mecánicos y ese es el motivo por los que ingenieros de la UNI y estudiantes de tanto de ingeniería mecatrónica como de ingeniería mecánica, electrónica, pusieron manos a la obra. Quien nos acompaña es el ingeniero Alonso Tenorio. Muy buenas tardes, ingeniero. Buenas tardes. Cuéntanos, por favor, este es el modelo que ustedes han diseñado. Hemos desarrollado un modelo abierto. Se ha hecho ingeniería inversa. ¿Qué es lo que sucede? Que los grandes fabricantes de ventiladores mecánicos a nivel mundial liberan sus patentes. Entonces lo que nosotros hemos querido no es inventar la pólvora. Nosotros lo que hemos querido es hacer un prototipo de ventilador mecánico sencillo con algunas partes comerciales. Le hemos incluido una turbina, que ahora vamos a explicar en qué consiste. Y es un prototipo de bajo costo que nosotros lo podemos poner a disposición ante esta circunstancia de lo que nos está afectando directamente. Alicia, para entender un poco cómo funcionan y comentarte que, por ejemplo, aquí en la UNI, quienes nos acompañan son Milton Ramos y Jafet Santibáñez. Ellos son estudiantes de acá de la Universidad Nacional de Ingeniería, pero conforman un equipo multidisciplinario que se ha hecho incluso con médicos del Hospital Loaiza, ¿verdad? Sí, sin lugar a dudas. Quisiera mencionar al doctor Vallejos, al doctor Cermeño del Hospital Loaiza de la Universidad Peruana Cayetano Heredia, que ellos nos han ido dando las pautas y muchos de estos prototipos lo hemos trabajado de la mano de ellos con equipos probablemente ya profesionales. Es nuestro tercer diseño. Hemos ido tomando todas las consideraciones médicas que nos han dado el equipo de doctores que nos acompaña. ¿Nos podrías contar, por ejemplo, cómo es que funciona? Estamos viendo que en este momento Milton tiene una simulación de lo que sería un pulmón humano, ¿verdad? Efectivamente. Muy buenas tardes a todos. Estamos enfrente de unos respiradores de la Universidad Nacional de Ingeniería. Es un sistema cerrado. Lo que pasa es que esta enfermedad que azota a todo el mundo es una enfermedad altamente infecciosa y se necesitan equipos especiales para que puedan combatirse, ¿no? Normalmente los equipos, como te comentó el ingeniero Tenorio, los primeros prototipos que se hicieron en la UNI son prototipos de sistema abierto, pero funcionaban, como vemos acá la bolsita Ambubach que se usaba, ¿no? O sea, se automatizaba la presión de esta bolsita y pues se enviaba ese tipo de presión y volumen a los pulmones de los pacientes infectados. Lo que pasa de este sistema abierto es que la exhalación, como la inhalación del paciente, es por un mismo canal, generando que cuando el paciente exhala el aire que recibe, infecta, porque su exhalación se vuelve ya como aerosol, hasta un perímetro de 8 metros de diámetro. Entonces, para entenderlo un poquito, Alicia, ¿me lo puedes prestar, por favor, Milton? Este aparato es una opción también de respirador y lo que ellos habían hecho era instalarle un motor, porque normalmente este existe y es mecánico. Entonces, cuando una persona tiene problemas para respirar, lo que hace es apretarlo, lo conectan a la tráquea y de esta manera se hiperventila al paciente. Pero, como te lo comenta Jafet, el tema es que cuando, digamos, ingresa el aire, el paciente arroja el aire por la boca y obviamente cuando estamos hablando de COVID-19, contamina, me dices, aproximadamente 8 metros a su alrededor. Exacto. Nosotros pensando... ¿Ustedes cómo funciona? Claro, nosotros pensando en la seguridad también del personal médico, que es sumamente importante en este contexto, diseñamos un sistema bajo una patente liberada, que es de un sistema cerrado. Vemos acá una turbina, la cual extrae el aire mediante un sistema de revoluciones del ambiente. Con un filtro sube el aire, ¿no? Y lo mezcla con el oxígeno que tenemos en ese tanque. Y va por este canal, que es el canal de exhalación. Y vemos pues acá un filtro, ¿no? El cual protege al paciente de cualquier partícula que esté en la máquina. Va por este canal de inhalación. Inhala el paciente por este tubito
y llega al pulmón, en este caso representado por esta bolsita de aire. Aquí es donde tenemos que hacernos justo la idea que es de nuestros pulmones. Y aquí es donde con la turbina se está generando ese aire limpio, en realidad oxigenado. Después de que el paciente exhale, vuelve por el mismo sistema, pero ya se bifurca en esta conexión en Y, como ven, y sale por el otro canal de exhalación. Y este filtro es el que ayuda bastante a nuestro personal médico, porque este filtro se encarga de aislar a todos los virus en esta parte. En cuestión de que el aire que exhala el paciente es libre de los virus. Y claro, ¿no? Acá son sensores que permiten medirnos los parámetros del paciente para que pueda estar estable en ese caso. Ahora, Alicia, es importante señalar que este prototipo que ellos han inventado, ¿no? Porque lo han inventado aquí en base a una patente abierta que hay en Alemania, se hace y es muchísimo más económico que los ventiladores que están en el mercado, ¿verdad? Sí, normalmente los ventiladores mecánicos internacionalmente pueden costar alrededor de $120.000. La construcción de este diseño nosotros calculamos que podría estar entre los $3.500 a los $5.000. La construcción local, que esto representa ni el 5% de un equipo internacional, patentado, que ahora mismo está escaso y que casualmente, como se ha dicho, muchos gobiernos lo que tratan es retener estos equipos comerciales porque les son necesarios. Ahora, justamente tú nos comentabas que lo que ustedes han hecho es usar, digamos, partes de otros artefactos, por así decirlo, para que, digamos, lo entiendan los televidentes, pero ya de prototipos construidos, como por ejemplo, te comento, Alicia, se han usado partes de una impresora 3D, ¿verdad? Sí, en esta oportunidad nosotros en el prototipo estamos utilizando impresoras 3D, también válvulas de aire, válvulas de oxígeno, que son piezas básicamente que están en el mercado, que están accesibles para nosotros, pero para poder escalar este prototipo vamos a necesitar de una mayor adquisición de estos para producir en masa, ¿no? Hemos pasado, por ejemplo, de desarrollar sistemas aeroespaciales, como le comentábamos, a desarrollar sistemas de respiración artificial por la demanda que hoy en día tenemos. Muchísimas gracias, Alicia. Antes de cerrar, a mí me gustaría que el ingeniero Alonso Tenorio nos cuente qué es lo que se necesita para que ustedes empiecen a fabricar. ¿Qué es lo que falta para que el Estado les pueda dar a ustedes el go y esto se pueda hacer una realidad, ya que el COVID ya está cobrando vidas en nuestro país? Bueno, nosotros en realidad, no solamente el Estado, sino de la empresa privada, hay algunos componentes que vamos a requerir, sensores, válvulas, motores que definitivamente se importan. Y creo que lo que nosotros buscamos es la mayor agilidad para poder tener esos componentes y comenzar a fabricar estos equipos y que puedan ser entregados en todo caso al gobierno, al MINSA o a las autoridades competentes. Digamos, entonces hay que comunicarse. Si la empresa privada ve que hay este tipo de artefactos que ustedes están buscando, comunicarse con ustedes aquí al CETIC de la UNI, ¿verdad? Sí, definitivamente, al cetic@uni.edu.p y nosotros estamos atentos a este correo, nos comunicamos con ellos, pero son algunos aditamentos que hoy en día es muy complicado poder conseguir. Hay otros equipos que se tendrán que importar y es cierto, el gobierno hay un esfuerzo muy grande que están importando algunos componentes, algunos equipos. Yo creo que también sería importante considerarlos, estos sensores o válvulas que nos permiten esta fabricación de ventiladores mecánicos. Bien, Karina, bueno, vemos entonces que estos dispositivos tienen toda la buena voluntad, pero además el conocimiento, la habilidad, ¿no?, de nuestros estudiantes de la UNI, que están ya realizando todos sus esfuerzos para poder fabricar estos ventiladores mecánicos y que sirvan de paliativo, de apoyo y de ayuda a los distintos hospitales que tienen ya entre sus camillas o entre sus pacientes infectados con el COVID-19. Lo cierto es que ellos garantizan que funciona como un ventilador que es fabricado como tal, ¿no es cierto?, desde las distintas industrias.
Efectivamente, Alicia, eso es lo que ellos señalan y podrían producir 3 a la semana, lo que quiere decir que se podría atender la demanda que hay en nuestro país. Perfecto, Karina, muchísimas gracias por esta muy buena noticia que nos traes, al igual también agradecimiento total al equipo que te acompaña y esperemos que puedan recibir el apoyo que necesitan por parte de la empresa privada, quizás para financiar este trabajo, ¿no? Y también el apoyo del Ejecutivo, del Gobierno Central, para poder trabajar en conjunto. Cuando los peruanos nos unimos, justamente tenemos resultados positivos y esta no debe ser la excepción. Bien, dejamos entonces la información en vivo aquí en Más que Noticias para mostrarles ahora los comentarios.